Okay, so we are going to find a tuk-tuk that will take us to the Wall of Death show. Hopefully there'll be one around the corner. Let's have a look. Let's have a quick look. Oh yeah, we've got one there. Let's see if he will take us to the Wall of Death.ไปเจ๊ไว้บีครับโอเคอย่าไปดูรถไถถังSo got to the fair nice and early today. Get here before it starts, have a little look about. Well, here's the Wall of Death. Let's go inside. Have a little look. They're just still setting it all up because it's still early in the day. The shows aren't going to start for about another 3 hours. So we'll have a little look inside. Okay. Let's see what we got in here. Oh well, look at the size of it. And the first thing you will notice is the spirit house in the middle. And we offer prayers to Buddha for good luck before we start the show. We put flowers on the motorcycles. Ah, Saudi Cup. สบายดีไหมสบายดีคุณชื่ออะไรครับวุฒิพันธ์เต้วุฒิพันธ์อ๋ออันคุณอายุเท่าไหร่23 ปี23อันคุณขับรถทางนั่นมันเท่าไหร่ครับ18 ปีแล้วครับอ๋อผมเห็นคุณเก่งมากย่าผมไปดูมอเตอร์ไซค์ว้าวมอเตอร์ไซค์สวยมากซีซีอะไรครับ125 ซีซีโอ้150 ซีซีอ่ะว้าว that's beautiful and this one yeah ซีซีอะไร125โอ้ยซีซีเอาไว้เผื่อฉุกเฉินเผื่ออุบัติเหตุ Oh, this one have accident. Okay. Over here we got the car. Let's have a little look inside the car. And this car looks like it's had an accident. Wow. Let's look inside. And คุณขับรถได้ไหมกำลังฝึกand park up rot yeah คนขับรถยนต์พี่ชายขับรถเหรอ Oh wow I driver the car in the car yeah my son motorcycle Oh brilliant how long กำลังฝึก the car อยู่นี่And how long have you done Rotterdam Wall of Death? How many years? ไอขับมาประมาณ30 กว่าปีแล้ว 30 years? ครับ Wow, it's a long time. มอเตอร์ไซค์40 ปี And the motorcycle 45 years? 40 years? Wow, that's a long time. 35 นะ Yeah, oh wow. Well, it's really interesting and คืนนี้ถอดเสื้อใส่เสื้อให้ดูเดี๋ยวคืนนี้ Yeah ไอโชว์ถอดเสื้อใส่เสื้อ Oh okay Yeah เดี๋ยวจัดให้เลย Right คุณเก่งมาก Okay ขอบคุณครับ and we'll wait for the show to start. Well look, who's that handsome man on the poster? Oh, looks just like you. Right, well this is the lorry that pulls the load, and inside it's his home as well. So I'll take my shoes off.
Tort, tort long tao. Oh, Paidu. Oh wow, my tree and chai mark. Yeah. Oh. Oh wow. And Montini. Oh, me aircon. Wow. Yeah, this is nice, isn't it? Yeah. Yeah, Chuck D cup. Chuck D. Wow. Hey. Wow. I can't even get on them anymore. Oh. This is just like the one I used to ride for Jason 25 years ago. 25 ปีที่แล้วผมมีรถมอเตอร์ไซค์ same and สนุกมากวันนี้ไม่ได้วันนี้ก็ไม่เอาแคนซอมบี้ ไม่เอารถเข็น yeah and happy ดอกไม้โชคดี โชคดีหมายความว่าโชคดี flower for good luck yes โชคดี oh brilliant โอ้ We're going to have some insects for LT tonight. Well, this is my dinner for tonight. I'm not sure what it is, but we'll give it a go. I think they're maggots. They're not bad actually. หมดเลย Yeah, อร่อยมาก you know so good Right, I think we're going to have a nice cup of coffee now to take the taste of those maggots away. Let's get the speakers ready for tonight. So let's set up the sound system. Let's get the speakers all ready for tonight's show.จองบัตรเอามาไว้หลังเนี่ยสองมอเตอร์ไซค์ซื้อบัตรขึ้นเลยนะครับมอเตอร์ไซค์กับรถยนต์นะครับอย่าโอ้ยลังเลใจจองบัตรแล้วขึ้นเลยนะแล้วเชิญเลยนะครับมอเตอร์ไซค์ใต้ถังและรถยนต์ใต้ถังครับ
people can only turn left when they do come upstairs. Final prayers. Flowers on the front of the bike for good luck. Let's go. รถไต่ถังรถไต่ถังครับ
ซื้อบัตรซื้อ